Pamiarsa, pandemi covid-19 kantos mangkin durung matilar. Nanging samian angga setata mautsaha nampenin virus, silih tunggilnyane malarapan program vaksinasi. Kaaptiang anceng vaksinasi sane katetapang pemerintah pusat, digelis kapanggih antuk nyangkepin samian angga polih vaksinasi. Sanayang vaksinasi majeng samian krama, kasokong antuk kawentenan panyiagayan vaksin, Bupati Klungkung Nyoman Suwirta maosang, paiketan dane pacang sayan rajeg nincapang samian pangupaya sajeroning manggih anceng vaksinasi. Sapunika taler prakanti sareng bagelianan sapisanan ngicen pangweruhan majeng krama, indik program vaksinasi sayan katincapang. Kantos mangkin anceng vaksinasi dosis kapertama sampun 100%. Vaksinasi dosis kaping kalih kantun rajeg kamargiang. Majalaran prakanti samian angga, parikrama vaksinasi kalaksanayang antuk sistem jemput bola, sane katujuang majeng krama sane durung polih vaksinasi. Apalagi sekarang kan, kita tinggal ngikuti jadwal yang ada. Terus untuk vaksin-vaksin yang lain yang belum, kan kemarin kan sudah ada OJK, ada PKK, ini kan semua sudah mengambil peran kan. Sehingga kemarin beberapa yang belum divaksin itu sudah bisa dijemput bola, dibawa ke tempat vaksin, termasuk difabel dan ODGJ kemarin, gitu. Yang jelas kalau capaian kita vaksin satu udah hampir 100% ya. Udah hampir 100%. Tinggal yang kedua saya belum gini persentasenya. Krama kaaptiang nenten ajerih nglaksanayang vaksinasi, santukan vaksin mabuat pisan sajeroning usaha nepasin panglalah covid-19. Krama taler kaaptiang ngamargiang becik prokes. Utsaha digelisang vaksinasi covid-19 saha disiplin prokes kabuatang antuk nyokong panglimbakang ekonomi Klungkung. Putu Ratna, Bali TV.